Sela, I Siap Sela. Ada katuturan satua, I Siap Sela ngelah pianak pepitu. Ané paling cerika, tusing ngelah bulu, madan I Doglagan. Sawai-wai, I Siap seleng tekén pianak-pianakné, ngalih amah nganti ka dauh pakungé. Sedek dina anu, ritatkala I Siap seleng tekén pianak-pianakné, ngalih amah ka dauh pakungé, lantas langité mageruduk, nyihnayang lakar ujan. "Mé, lan jani mulih, ento gulemé gedé gati," kéto pianakné kelihan ngomong. "Au, Mé, yang takut, iraga ujanan dini," pianakné lianan milu masaut. Cening ajak makejang, jani ditu di umahé ento malu maembon. Yén jani iraga mulih, pedas iraga ujanan, tolih ento adiné I Doglagan, ia tusing ngelah bulu, yén ia ujanan, sinah bisa mati. Kéto I Siap Sela ngorahang tekén pianak-pianakné. Lantas, I Siap seleng tekén pianak-pianakné ngungsi ka umahé ané ada di sisin pakungé ento. "Jero, jero sané madué pondok lugi, dados ké tiang milu maembon?" Kéto I Siap Sela matakon. Lantas, pesu ané ngelah umah ento, boya ja sios wantah méong lua, madan I Méng Kuuk. Méong, méong. "Ih, cai Siap Sela, ngujang cai mai?" "Jero Méong, tiang mriki jagi maembon, mawinan titiang madué pianak-pianak kari alit, tusing melah keneh tiangé ngajakin ngrobok ujan." "Nah, lamun buka kéto, lan mai macelep." Ditu lantas I Méng Kuuk ngajakin I Siap Selem tekéning pianak-pianakné mulihan. Sajan lantas tuun ujan bales ané ngranayang pakungé blabar. I Méng Kuuk nanjenin I Siap Selem apanga nginep di umahné. I Siap Selem nyak krana ia madalem pianakné. Petengné, I Siap Selem tusing ngidang pules. Ditu lantas ia ningeh I Méng Kuuk marerembug tekén pianak-pianakné. Cening ajak makejang, petengné ené iraga lakar pésta besar. Né, mémé ngelah siap pangina ngajak pianakné makapitu. Kéto I Méng Kuuk mamunyi. "Tiang bang kiboné, Mé." Kéto pasaut pianakné. "Tiang bang karpétné, Mé." Pianakné lianan milu masaut. Ningeh tutur Méng Kuuké tekén pianak-pianakné buka kéto, lantas I Siap Selem nundunin pianak-pianakné. "Ning, bangun, Ning. Ento Méng Kuuk ngalih ngamah iraga, mai jani iraga magedi uling dini, cening malu makeber, nyanan mémé ngamilunin." Kéto I Siap Selem ngorahang tekén pianak-pianakné. Lantas, sakabesik pianakné I Siap Selem makeber ngecusin pangkung. "Brrr, suk," kéto munyin pakeberan pianakné kelihan. "Apa to, Siap Selem?" Kéto matakon I Méng Kuuk. "Ené don timbulé ulung." Kéto pasautné I Siap Selem. "Brrr, suk." Kéto munyin pakeberan pianakné lianan. "Apa to, Siap Selem?" Kéto buin matakon I Méng Kuuk. "Ené don tiingé ulung." Kéto buin pasautné I Siap Selem. Lantas, sakabesik pianakné I Siap Selem makeber ngecusin pangkung. Jani, nu I Siap Selem tekén I Doglagan dogén I Méng Kuuk, duegang bané madaya. Orahang ebén cainé nu pait, nu beling, tusing pantes daar malu. Tundén ia ngubuhin cai pang kanti cai tumbuh bulu. Yén suba tumbuh bulu cainé, ditu lantas cai keberang ibané mulih." Lantas I Siap Selem makeber ngecosin pangkung. Brrrr, sut, kéto munyin pakeberan I Siap Selemé. "Apa to Siap Selem?" Kéto matakon I Méng Kuuk. Tusing ada ané nyautin. Ditu lantas ia nyelokin pedemané I Siap Selem. Makesiab lantas ia, mara dapetanga tuah ada I Doglagan ditu. "Béh, pasti ané tuna orang madondonan ulung ento, boya ja lén tuah Siap Selem tekén pianak-pianakné." Kéto I Méng Kuuk mamunyi. "Méng, kangguang dogén suba pitiki cenik ené daar." Kéto panakné ngomong. "Duh jero para méong sinamian, sampunang tiang ajak mangkin, tiang kondén tumbuh bulu, sinah ebén tiangé pait, beling, miwah tenjaan ajeng, pinih becik ubuhin dumun tiang nganti tumbuh bulu, drika wau dados ajeng titiang." I Doglagan mautsaha madaya, apanga tusing amaha tekén I Méng Kuuk lan pianak-pianakné. I Méng Kuuk kena baan kabeleng-beleng baan I Doglagan, ia nyak ngubuhin I Doglagan. I Doglagan wadahina bungat lan sabilang wai baina ngamah. Gelising satua, jani I Doglagan suba tumbuh bulu. I Méng Kuuk tekén pianak-pianakné suba pada répot nyapang lakar basa, anggona ngolah ebéné I Doglagan. "Éh, cai I Doglagan, jani cai lakar amah kai." "Nggih, dados nika jero, nanging apang ebén tiangé jaanan, keburang malu titiang pang tetelu." Lantas I Méng Kuuk ngeburang I Doglagan. Prrr, prrr, prrr. Pas keburané pang telu, joh I Doglagan makeber, lantas ngencek di duur batuné. I Méng Kuuk nguber I Doglagan, lan tinalina ngencek di duur batuné. I Méng Kuuk nyagrep, nanging I Doglagan ngégalang makeber. Ané sagrepa I Méng Kuuk boya ja lén tuah batu, ané ngranayang giginé pungak. I Doglagan makeber sambilanga ngendingang I Méng Kuuk. Nawang tusing lagané timpal-timpal? Titiang jani lagan ngendingang lagané. Ngék ngak ngék nguk, gigi pungak nyaplok batu. Ngék ngak ngék nguk, gigi pungak nyaplok batu. Kéto suba upah anaké ané demen mabikas corah, iraga mangda setata madaya. Upaya yéning nepukin unduk lan nglawan sané mabikas jelék. Wantah sapunika satua I Siap Selem sané prasida tiang aturang ring dinané mangkin. Yéning wénten kaiwangan, titiang nunas geng rena sinampura ring pamiarsa sinamian. Kaping untat, titiang puputang antuk paramasanti.